Assalamualaikum, selamat malam. Kembali lagi kita di Siti Mary Show. Okay, untuk malam ni bersama saya Fatihah Rahman menggantikan Mami Mary yang tidak dapat datang ke set Siti Mary Show seperti biasa. So hari ni kita bersama dengan Siti TH Show episod ketiga. Okay, so So hari ni dengan saya lah. So siapa yang dah masuk ni boleh share lagi banyak-banyak, live ni share. Okay, hari ni dengan Teha. Okay, hai Kak Linda, hai Winnie, terima kasih share. Hai Quilin. So siapa lagi? Hai jutawan semua dan share. Terima kasih yang sudah share. Hai Noridah, hai Sweat. Itulah lain. So siapa lagi? Ajak lagi ramai-ramai team yang belum lagi join Siti Mary Show untuk malam ni untuk masuk ke live di Facebook founder kita Siti Mariam Samad, founder Faithler, untuk tengok Siti Mary Show setiap hari seperti biasa. Okay, tapi hari ni adalah saya gantikan Mami Mary untuk gantikan Siti Mary Show. Okay, so sebelum kita sambung boleh share lagi banyak-banyak. Hai Nia. Okay, so guest kita pada hari ini adalah daripada tim JW Empire. So saya nak JW Empire punya JW Empire team kena komen banyak-banyak hashtag JW Empire banyak-banyak. So kalau sokong anda punya teammate, sokong anda punya leader yang hebat ni. So kena share and comment, bagilah banyak-banyak komen hashtag JW Empire. So guest kita ni dari JW Empire. So mana lagi team JW Empire kena sokong kita punya, awak punya, anda punya teammates ni. So sebab dapat masuk Siti Mary Show. Tapi Siti TH Show hari ni, okay. So share lagi. Hai Winnie, hai Fiza, semangat ni, okay. JW Empire punya leader dah hadir dah. Winnie dah masuk. Winnie, mana anak-anak buah Winnie yang lain? Okay. So hari ni kita nak bercerita tentang leader down sebab team keluar macam tu. So kena down ke? Okay, so kita nak jemput kita punya tetamu pada hari ini. Okay, tetamu pada hari ini iaitu Salifiah Taradas daripada JW Empire. Silakan. Dah masuk? Okay, hai Salifiah. Dengar tak? Hai semua. Hai. Okay, so boleh kenalkan diri dulu? Ya. Hai, thank you so much untuk invitation malam ini. Sangat-sangat berbesar hati berada di Siti Mary Show. Saya perkenalkan diri, nama saya Salifiah. Di JW Empire mereka menggelar saya sebagai Kak Sal, alright. Dan saya sudah berkawin, mempunyai 3 orang anak. Dan masa ini saya masih lagi bekerja sebagai admin di church. Ya, okay. So wow. So ini adalah anak-anak Kak Sal. Saya panggil Kak Sal lah ya? Iya, boleh. So itu gambar family. Boleh cerita sikit? Ya, ini adalah gambar anak-anak saya 3 orang. Ya. So yang lagi sebelah tu? Oh, yang sebelah ni adalah activity hiking. Biasanya kalau hujung minggu Sabtu kalau husband tidak kerja, memang saya suka untuk hiking bersama dengan ini tim saya juga nih dalam tim Faithler. Mereka adalah EP saya lah. So selalunya setiap Sabtu kalau husband saya cuti memang akan pergi hiking untuk tambah energi. Ya. Bagus, hebat. Bagus sebabnya selain pada kita buat gathering, buat aktiviti sukan untuk sihatkan badan. Best gila buat hiking. So satu hari mungkin saya boleh join, okay? So Kak Sal, so sekarang masih bekerja sebagai admin? Yes, masih bekerja sebagai admin. So macam mana sebelum join Faithler ni, boleh ceritakan dulu sikit macam mana siapa diri Kak Sal sebelum join Faithler?
Alright, sebelum join Fatler memang saya bekerja, saya seorang pekerja. Sebelum saya bekerja sebagai admin di church, sebelum ini pernah berkhidmat sebagai seorang guru juga selama 5 tahun di sebuah sekolah swasta. Dan selepas berkenalan dengan Fatler, saya masih juga bekerja, tetapi at the same time saya juga menjalankan aktiviti bisnis online ini, dan which is saya rasa sangat-sangat bagus sebab selain daripada kerja rutin dan juga sebagai ibu, membuat online bisnis ini sebenarnya menjadikan saya rasa saya jadi lebih aktif, saya jadi lebih energetik setiap hari sebab saya jenis yang suka banyak aktiviti. Jadi saya sangat-sangat excited dengan apa yang saya sedang buat setakat ini. Hebat. So macam mana Kak Sal boleh terjebak dengan Faithful? Macam mana jumpa Faithful ni sebenarnya? Alright, ini sangat menarik. Saya selalu bersyukur setiap kali saya ingat akan hal inilah. Bagaimana saya berjumpa dengan Faithful sebenarnya bermula daripada masalah rambut. Saya selepas bersalin anak yang ketiga, saya mengalami masalah rambut yang sangat kritikal, dan masa itu kawan saya rasa, saya tidak tahu kalau dia sedang menonton, SP Irenisya. Dia adalah best friend saya daripada sekolah menengah dulu, sudah lama tidak jumpa dia, tapi saya selalu nampak dia dalam Facebook dan dia promote tentang produk Faithful. Dan masa itu saya terfikir, why not saya try produk ini sebab nampak macam menarik, nampak macam saya rasa boleh di-try begitu. Jadi saya call dia dan itulah titik permulaan bagaimana saya mengenali Faithful. Tetapi satu hal yang saya mau share tentang perkenalan dengan Faithful ini adalah saya belajar satu hal di mana sebenarnya masalah yang kita hadapi itu kadang-kadang kita selalu berpikir negatif. Bila ada masalah kita tend untuk merasa kenapa saya ada masalah. Tetapi bila berkenalan dengan Faithful, saya mendapat satu pengajaran di mana masalah yang saya hadapi sebenarnya sedang mengarahkan saya kepada satu another purpose di mana saya boleh berkenalan dengan Faithful dan at the same time boleh terjerumus dalam online business sampai hari ini. So ya, ini yang saya sentiasa bersyukur. Setiap kali kita mengalami masalah, jangan kita melihat masalah itu sebagai sesuatu yang membuatkan kita down, membuatkan kita negatif, tetapi ada purpose di sebalik setiap masalah. Sebagaimana saya mendapatkan another purpose di dalam hidup saya berkenalan dengan Faithful disebabkan oleh masalah rambut. Saya yakin kita juga ketika menghadapi masalah, ingatlah there is a purpose behind setiap problem yang kita alami. So macam orang cakap, everything happen for a reason. Betul tak? Yes, betul. Boleh Kak Sal jumpa Faithful sebab masalah rambut. Yep. So bermula sebagai pengguna lah kiranya. Betul. Saya menggunakan Faithful. Saya menggunakan Faithful selama 1 bulan. Kemudian masa itu saya diperkenalkan kepada Felizra masa itu, dan saya order Faithful ini dari dia sebab dia berada dekat dengan saya masa itu. Dia berada di Sri Kembangan, saya berada di Puchong. Alright, so dia follow up dan tanya bagaimana feedback tentang Faithful, dan memang sangat-sangat berkesan untuk saya. Saya bermula dengan tonik dan juga serum masa itu, dan memang berkesan mengurangkan rambut gugur masa itu. Dan dia terus approach saya untuk join sebagai dropship masa itu, dan ya itulah titik permulaan. Saya bermula sebagai dropship kalau saya tidak silap di hujung September tahun lepas, dan selepas itu upgrade kepada agent, dan Januari tahun ini saya cabar diri untuk upgrade sebagai senior partner. Wow. Yeah. So macam yang Kak Sal cakap tadi, leader-leader yang lain, anda semua kena rajin follow up customer. Feli follow up customer, Kak Sal dah jadi naik dropship, dah jadi SP dah pun. Kepada yang tengok live pada malam ni, kena rajin-rajin follow up kat customer anda tu. Mana tahu dia boleh dapat dropship, boleh dapat EP, mana tahu boleh dapat SP terus kan.
So Betul. pada apa yang saya dengar, Kak Sal sebenarnya dah kerja, tapi ada apa yang menyebabkan Kak Sal nak join business daripada pengguna nak join business? Okay, ini another interesting story dari saya. Kenapa saya join bisnes mula-mula bila Feli approach sebagai dropship masa itu, saya memang tidak berminat langsung sebab saya sebagai seorang ibu dan sedang bekerja, I don't think yang saya ada masa yang cukup masa itulah. Dan tapi saya tetap sign up masa itu, bayar RM20 dapat sebotol siram masa itu. Saya tetap sign up sebab saya ingin menikmati harga dropship begitu. Dan kemudian bila saya sudah berada di dalam circle itu for I think 1 month, dan bila ada offer untuk naik agent masa itu bayar RM200 kalau saya tidak silap, dan saya berpikir kalau saya serius dalam festival ini, satu hal sahaja yang betul-betul push saya untuk buat adalah, saya ada seorang kawan, dia adalah seorang suri rumah dan dia sangat aktif untuk bisnis online masa itu. Dan saya pikir begini, kalau saya naik sebagai agent dan dia boleh mendaftar di bawah saya sebagai dropship, saya boleh membantu dia di dalam mendapat side income. So itu adalah push factor saya masa itu. Saya ingat seorang kawan saya ini, dan masa saya approach dia, actually saya tidak suruh dia bayar apa-apa. In fact, saya sebenarnya menghadiahkan dia satu set primadona masa itu untuk dia try, dan syukur puji Tuhan sampai hari ini dia berada dalam tim saya dan always berada di top 3 di dalam tim saya. So itu adalah kenapa saya mau join masa itu, sebab saya nak bantu dia, dan saya percaya ramai orang yang saya dapat bantu kalau saya berkorban untuk naik masa itulah. So that was the reason, yes. Hebat ya. So sekarang boleh share sikit siapa nama tim kawan-kawan Kak Sal yang sekarang top 3? Nama dia adalah Veronica, tapi kami selalu panggil dia Ilun. Dia adalah seorang suri rumah. Suatu masa suri rumah, tetapi dia sentiasa berada di top 3 dalam tim saya. So, Siapa? Veronica? Veronica, ya. Kalau saya yakin dia ada dalam live. Ada dalam live? Say hi sikit Veronica, say hi sikit. Nama dah naik dekat live ni. Jadi sentiasa top 3 penyebab Kak Sal untuk buat bisnes nak tolong kawan dia. Hebat gila, patutlah boleh naik sebab penyebab nak buat bisnes tu sangat mulia lah bagi saya. Sebab nak tolong orang, bukan untuk diri sendiri. Betul tak? Okay, so kita nak masuk kepada topik kita hari ini. Leader down sebab tim keluar. So saya nak tanya kepada Kak Sal. Kak Sal banyak kali ke tim Kak Sal keluar masuk ni banyak kali ke? Actually tak banyak. Dalam setakat ini ada 2 orang lah yang actually memang downgrade, satu, dan yang satu lagi memang dia memang tak nak buat dah. And then tapi ada beberapa orang dalam tim yang memang agak diam. Mereka agak freak, mereka diam dalam untuk so actually tak ramai lah, but memang happen di dalam grup saya lah. So Kak Sal down ke bila ada orang left, ada orang diam, ada tim tapi diam, cakap pun tak reply, down ke? Okay, to be honest, sebagai manusia memang kita akan rasa down. Siapa yang tidak down kan? Kita berusaha sungguh-sungguh, kita encourage mereka setiap hari. To be honest, sebagai manusia memang kita akan rasa down. Memang ada rasa sedih, tetapi saya memang tidak izinkan kesedihan ataupun down itu bersarang lama-lama di dalam pikiran, di dalam hati. Saya akan pastikan yang saya akan get back to my energy, get back to my semangat saya untuk membuat yang terbaik. Begitu. So apa yang membuatkan Kak Sal berapa lama kalau down tu ya manusia biasa mesti down. Kak Sal down berapa? Sehari ke, setahun ke? Kalau setahun tak ada dah dalam Februari, baru setahun dalam Februari. Okay. Kalau down tu biasanya dalam paling pun kalau pagi, lepas tu sampai tengah hari saya mesti upkan semangat. Cepatnya. Cepat sebab saya boleh rasa kalau saya down, tim saya akan turut down. Walaupun saya
saya tidak bagi tahu tim saya yang saya sangat down hari ini. Saya tidak bagi tahu dalam grup yang hari ini saya sangat sedih. Saya tidak inform mereka di dalam tim, tetapi seolah-olah kita punya aura ataupun kita punya the spirit itu dia mengalir di dalam tim. Dia boleh nampak kalau kita agak down, nampak dalam tim itu nampak agak diam begitu. So biasanya dari pagi sampai tengah hari saya pastikan yang saya akan dapatkan balik semangat itulah. Dan apa yang saya buat, bagaimana saya mendapatkan kembali energi saya adalah saya selalu ingat hal inilah. Sebagai seorang leader, kekuatan saya sebagai leader di dalam tim yang mempercayakan saya adalah tidak tergantung kepada berapa banyak tim yang saya ada, tetapi it's always depends on the quality of the team yang saya ada. Jadi saya yakin mereka yang memang sentiasa energi, yang sentiasa aktif dalam grup, mereka adalah orang-orang yang memang berkualiti. Mereka adalah orang-orang yang menunjukkan quality di dalam tim. Jadi kalau ada 1-2 orang yang down ataupun ada beberapa orang yang diam, saya tidak benarkan itu untuk mengganggu spirit ataupun semangat tim yang lain. Jadi saya always remember bukan ramai atau bukan berapa banyak orang di dalam grup yang kita ada, tetapi it's about the quality of the team. Dan saya selalu percaya bahwa the quality of the team itu seharusnya selalu mengalir daripada saya sebagai seorang leader. Jadi tanggung jawab seorang leader itu sebenarnya sangat-sangat besar, di mana walaupun saya down sekalipun, saya harus pastikan yang tim saya itu sentiasa mendapatkan aura positif dan high energy begitu. So itu yang selalu membuatkan saya untuk tidak down, tidak akan mengizinkan perasaan sedih, down, give up itu untuk lama-lama bersarang di dalam hati dan pikiran. Yes. So itu salah satulah yang membuatkan saya sentiasa positif. Dan one more thing adalah saya selalu ingat seperti ini. Setiap tim, ahli dalam tim saya itu mereka bebas untuk memilih. Ketika mereka masuk di dalam tim, itu pilihan mereka. Dan ketika mereka keluar daripada tim, itu juga adalah pilihan mereka. Jadi saya respect dengan setiap pilihan yang mereka buat. Kalau mereka keluar, I will let them go. Dan saya tidak akan simpan perasaan sakit hati. In fact, mereka yang sudah keluar daripada tim, saya masih berhubung dengan mereka. Dan ada seorang tim saya, dia keluar sebab dia memang tidak dapat meneruskan. Sebab dia ada banyak tanggung jawab, dia ada banyak komitmen. So baru-baru ini saya menghadiahkan dia 1 set primadona, dan saya juga menghadiahkan dia serum yang dalam kotak bunga-bunga itu sebab sangat-sangat cantik. Jadi saya hadiahkan dia, dan sebab walaupun mereka sudah keluar daripada tim, saya masih menganggap mereka sebagai tim. Dan in fact saya sebagai leader di dalam tim saya, mereka ini saya anggap seperti anak-anak saya sendiri, sebab saya ini sebenarnya sudah berusia, dan mereka ini kadang-kadang mereka ini kalau tanya umur mak mereka kan hampir sama umur dengan saya begitu. Jadi mereka ini selayaknya jadi seperti anak-anak saya begitu. Jadi itu yang membuatkan saya rasa dalam sebagai leader mereka, saya tidak anggap saya sebagai ketua, tetapi saya ini adalah ibu ataupun emak kepada mereka. Jadi that's why saya rasa kedekatan dengan tim itu sangat-sangat close. Walaupun ada yang tidak pernah jumpa, ada yang saya memang tidak pernah jumpa, yang memang hanya berkenalan melalui Facebook begitu, tetapi tetap rasa yang mereka itu adalah anak-anak yang berada di bawah jagaan saya. So that's why lah. Yeah. So macam tadi Kak Sal cakap, walaupun dia dah keluar, Kak Sal still lagi bagi dia set primadona, bagi dia serum. So walaupun dia dah ada di tim kita, kita boleh tarik dia jadi customer kita pula. Betul tak? Betul. So tadi saya nak tengok balik gambar yang di-share tadi, gambar tim, betul tak? Gathering Ya. Baru-baru ini kita ada buat gathering, mini gathering untuk tim KL lah actually. So ini bercampur dengan EP dan juga beberapa orang VIP lah, dropship. Ya. So dengan Winnie, dengan Winnie sekali. Winnie. Okay. So boleh Kak Sal sharekan kepada semua penonton Siti Teh Show pada malam ini
pencapaian setakat setakat daripada mula join Faithless sampai sekarang, pencapaian yang Kak Sa dah berjaya capai. Alright, pencapaian pada tahun 2019, pencapaian adalah sebanyak Rp24.534.40. Ini 2019. Dan tahun ini dari Januari sampai 27, sebab saya kira sampai 27 bulan September, sales baru mencapai Rp351.147.50. Baru mencapai? Ya, so. Saya ingatkan sikit Saya mau daripada capai lebih 2019, lagi. harus cakap baru mencapai. Banyak tu. Sebab kami mau capai. Sebab kami nak berapa capai target lebih 2020? banyak lagi. Target 2020 berapa? 500. Wow, 500 dekat je lagi tu, ribu. senang je kacang. Bulan 10 boleh capai. Doakan. Oh, amin. So sama-sama semua tim Kak Sa kena sama-sama capai target 500,000 untuk 2020. So okay, untuk Win daripada join Faithless sampai sekarang, apa dapat beli emas ke? Siti Faithless ni kan rajin kumpul emas. Ya, saya sangat bersyukur walaupun masih memang baru bersama dengan Faithless, tetapi boleh dikatakan adalah pencapaian sedikit dalam Faithless. Kalau kamu nampak gambar emas ini bukan untuk saya, walaupun sebenarnya saya sangat-sangat mengharapkan untuk membeli emas untuk diri sendiri, tetapi sebagai ibu kepada tim saya sentiasa kedepankan mereka. Jadi biar mereka dulu yang merasakan emas-emas ini. Ini adalah reward untuk tim saya pada bulan berapa ya, bulan Mei kalau saya tidak silap, sebab saya buat saya ikut cara Madam Winnie untuk reward team, di mana kita akan kumpul poin. Jadi selepas ada satu tahap tu, kita akan tukarkan poin itu kepada reward. So this is the reward untuk mereka pada bulan Mei. Dan yang sebelah ini adalah ini sangat-sangat amazing. Tab ini adalah pemberian hadiah daripada tim saya kepada mama mereka. Inilah mereka panggil saya mama di dalam tim. So ini adalah pemberian anak-anak saya dalam tim, sangat-sangat amazing. Saya tidak pernah sangka yang saya akan dapat hadiah seperti ini. Tidak pernah terpikir yang mereka akan menghadiahkan tab ini untuk saya. Jadi actually ini adalah satu pemberian yang sangat-sangat saya sangat appreciate, dan ini juga salah satu pembakar semangat saya untuk sentiasa meneruskan, walaupun sometimes ada rasanya kita seperti mau give up dalam buat bisnis, tetapi melihat anak-anak atau melihat tim dan setiap kali menggunakan tab ini adalah pembakar semangat untuk saya terus berjuang bagi tim saya. Wow. So, ya, sangat-sangat bersyukur. And then selain itu setakat ini bersama dengan Faithless, saya sangat bersyukur sebab masa PKP hari itu saya sempat untuk membantu untuk renovate rumah di kampung actually, dan walaupun actually tidak banyak, tetapi saya sangat-sangat bersyukur sebab saya dapat menghulurkan bantuan untuk renovate rumah di kampung inilah. Actually sudah lama untuk kami impikan. Saya sendiri sebagai seorang anak, saya sudah lama untuk mengimpikan contribute untuk renovate, tetapi disebabkan Faithless, saya buat bisnis Faithless, saya memang mampu untuk membantu mereka, dan this is the result lah. Ini adalah hasil one of the result pencapaian saya semasa berada bersama dengan Faithless. Dan wow, ini adalah hadiah daripada Madam Winnie. Ya, saya sangat-sangat bersyukur sebab saya berjumpa dengan Madam Winnie. Dia sangat-sangat muda, dia seperti anak saya juga, tetapi dia adalah seorang leader yang sangat berkarisma, dan dia sangat-sangat prihatin dengan anak-anak di dalam tim. So ini adalah cake birthday yang dia berikan untuk saya tahun inilah. Dan ini adalah titik permulaan, perkenalan, pertemuan dengan Madam Winnie masa itu. Ini adalah first gambar yang kami ambil. Masa ini saya datang ke office Madam Winnie untuk interview.
Masa itu ada interview untuk saya naik sebagai stokis. Masa itu memang dia panggil untuk interview. So yang gambar di sebelah kiri ini adalah gambar yang first time berjumpa dengan Madam ini masa itu. So itu adalah stok saya yang pertama bersama dengan Madam ini, dan yang sebelah ini adalah during the gathering masa baru-baru ini. Sudah nampak lebih mesra, tidak kekok. Masa yang pertama ini nampak memang sangat-sangat kekok lah, sangat segan berjumpa dengan jutawan kita. So, ya. Okay, satu lagi. Okay, itu je. Lain tak ada? Itu je lah. Mesti ada lagi. Okay, tak apa. So, tadi saya tengok Kak Sal cakap nak bagi emas dekat anak-anak team je, tak nak beri untuk Kak Sal. Saya macam, kenapa Kak Sal tak nak beri untuk diri sendiri, tapi tiba-tiba dapat rupanya team pula belanja laptop, iPad. Yeah. Wah, best gila macam Kak Sal bagi kat dia orang, and then dia orang pun bagi kat Kak Sal. So apa yang kita bagi, kita dapat balik. Walaupun kita tak minta pun benda tu, betul tak? Betul. Bila kita bagi tu, kita akan dapat balik secara semula jadinya lah. So untuk malam ni, ada kata-kata terakhir ataupun tips terakhir yang Kak Sal nak share kepada penonton-penonton live pada malam ini, boleh Kak Sal boleh share untuk hari ni? Alright, tips daripada saya, actually masih banyak yang perlu saya belajar sebagai seorang leader, tetapi saya baru-baru ini minta feedback daripada tim, apa yang membuatkan mereka semangat, apa yang mereka rasa yang betul saya buat. So sometimes kita sebagai leader, kita rasa apa yang kita buat itu betul, tetapi tidak semestinya penerimaan tim itu positif atau bagaimana. So actually baru-baru ini saya ada minta mereka feedback tentang apa yang saya buat betul di dalam tim, dan actually ada banyak, tetapi ada 3 hal yang saya rasa sebuah kongsi supaya mungkin orang lain yang sedang menonton mereka boleh belajar. So yang pertama yang saya rasa mau highlight adalah yang pertama itu mother itulah, mereka memang rasa sentiasa semangat sebab mereka merasakan feeling di dalam tim itu sebagai seorang anak, ataupun mereka merasakan spirit ataupun aura seorang ibu di dalam tim, dan saya rasa itu yang membuatkan mereka juga sentiasa semangat berada di dalam tim. Yang kedua yang mereka highlight adalah appreciation, di mana mereka merasakan bahwa mereka itu sentiasa rasa dihargai. Dan ya memang dalam tim saya memang sangat-sangat perhatikan kalau ada yang susah, kalau ada anak yang susah memang saya akan hulurkan bantuan, dan kalau birthday itu biasalah, kalau mereka birthday atau ada special occasion, itu memang kita biasa, memang saya akan perhatikan. Dan kadang-kadang dalam sebab apa yang saya gunakan itu adalah daripada duit bisnis, dan kadang-kadang dalam duit bisnis itu saya nampak macam nak bagi ke tak nak bagi, nak bagi ke tak nak bagi, tetapi hati saya untuk appreciate mereka itu jauh lebih besar daripada yang saya nak simpan untung begitu. Jadi saya rasa itu yang membuatkan mereka dapat rasa apa yang saya buat itu memang saya ikhlas, bukan untuk minta habuan kah, minta reward kah, tidak, tetapi memang saya jujur untuk menghargai mereka semualah. Kemudian yang ketiga itu yang mereka tulis adalah trust. That means mereka rasa yang saya ini sangat trust mereka sebagai tim, sebagai ahli di dalam tim saya lah. So untuk semua leader yang sedang bersama. Ada satu lagi yang mereka tulis, sebab saya highlight yang mana berulang begitu, yang mereka bagi feedback yang saya rasa mungkin ini yang lebih banyak orang rasa. So yang keempat itu adalah always give encouragement dengan positive words begitu. Dan ini yang saya mau highlight, sebab sebagai seorang leader, of course kita harus tegas, of course kita harus sangat tegas, sangat firm dengan apapun keputusan kita, tetapi kita boleh menjaga communication kita dengan tim. Dan saya sebagai leader, saya sangat-sangat menjaga hati mereka. Saya tidak mau mereka terluka dengan kata-kata saya. Jadi sebagai leader, yes kita harus firm, kita harus tegas, tetapi kita jaga perkataan yang keluar. So untuk menutup sharing saya ada satu ilustrasi, boleh kan? Boleh. Satu ilustrasi tentang communication. Ini adalah obat gigi. Ini adalah obat gigi, dan saya selalu ingat ini ketika
berkata tentang communication. Ketika kita berkata-kata negative word kepada sesiapapun, tidak kira tim atau siapapun, dia adalah actually umpama ubat gigi inilah. Alright, kalau kita sudah picit, boleh nampakkan nih, nampakkan. Kalau kita picit ubat gigi ini, dia tidak akan boleh masuk balik. Kan, kita macam mana kita nak masukkan dalam ini memang tidak dapat dimasukkan semula. So itu adalah pengajaran yang saya selalu ingat ketika saya berkata-kata ataupun memberikan nasihat kepada tim, saya akan sangat-sangat menjaga perkataan sebab the moment mereka terluka, the moment mereka disakiti dengan perkataan saya, mereka mungkin boleh memaafkan, tetapi it will never be the same ketika mereka merasakan pelukaan. So sebagai seorang leader, saya sangat tegaskan untuk saya sentiasa memberikan kata-kata positif. Walaupun menasihat, walaupun kadang-kadang saya marah, tetapi sentiasa memilih kata-kata yang positif. So itu adalah pesanan daripada saya untuk semua leader. Marilah kita sentiasa menjaga kata-kata kita supaya kita sentiasa menjadi impact inspirasi kepada tim kita. Wow, hebat ya Kak Sal dengan jangan lari dulu. Hebat analogi ubat giginya. Supaya orang ingat. Betul, semua orang akan ingat sampai bila-bila dengan Kak Sal picit ubat gigi di jari. Okay? So kepada yang menonton Siti Mary Show pada malam ni, boleh dengar pertama sekali apa yang Kak Sal share yang semua orang kena buat adalah minta feedback. Minta feedback team macam yang Kak Sal tadi. Dia minta feedback team baru dia dapat Kak Sal dapat tahu apa yang team rasa seronok dengan Kak Sal. Kak Sal macam mak-mak. Saya cakap dengan Kak Sal ni pun walaupun tak pernah jumpa pun saya dah dapat rasa macam memang macam mak-mak lah. Saya seronok je dengan cakap kan. So kena gunakan perkataan yang baik, trust dan appreciate. So kepada yang menonton Siti Mary Show pada malam ni, kena apply benda yang sama macam yang Kak Sal buat sebab benda yang Kak Sal buat ni menjadi. Dia dah Kak Sal dapatkan feedback daripada team dia sendiri. So anda semua yang menonton Siti Mary Show ni kena apply benda yang sama macam Kak Sal buat. Kena jadi mak-mak sikit, kena lembut-lembut. Jangan marah-marah selalu, nak marah tegas boleh tapi guna perkataan yang elok didengar. Betul tak? Okay. So terima kasih Kak Sal atas share pada malam ni. Okay. Terima kasih. So thank you so much. So harapnya kita dapat jumpa depan-depan pula kali ni. Okay. Ya, boleh. So terima kasih untuk malam ni. So bye. Bye. Okay. So untuk malam ni, so rugi siapa yang tak join live pada malam ni, Siti Teha Show pada malam ni. Memang saya rasa Kak Sal tengok komen pun ramai cakap suka dengan Kak Sal cakap. Dengar dia cakap macam Kak Sal cakap macam mak-mak macam tu kan, saya seronok je. So untunglah siapa yang dengan semua anak-anak tim Kak Sal ni, dia memang pentingkan anak-anak tim dia daripada diri dia sendiri. Okay. So terima kasih kepada yang dah menonton Siti Teha Show pada malam ini, yang share banyak-banyak, yang komen live ni. Okay. So saya rasa ingat analogi Kak Sal, ubat gigi dan ubat gigi yang dipicit di jari. Setiap benda yang keluar dari ubat gigi tak boleh masuk balik dah. So sebelum kita berkata-kata, fikir dahulu. Okay. So untuk malam ni, itu sahaja daripada saya, Teha, dan daripada Siti Teha Show episod ketiga. So kita jumpalah bila-bila ada Siti Teha Show lagi. Siti Teha Show sentiasa dengan surprise. Okay. So kita jumpa esok lah Siti Mary Show pula. Okay. So bye. Assalamualaikum.